le i lafolafo i le upega o le soifua e ala i le talalelei o le alofa tunoa o le Atua ma Lana Afioga, muamua lava ua oe ona tapa tulia i le tatā, auā lou maimoa ma lou faafogafoga mai i lenei foi ituaso. Faatalofa atu la tatou polokalame masani o le talalelei e faavavau ma toe taliaina mai oe le uopeleina mai so o se mea o lo o mafai ona e maimoa ma faafogafoga mai ai i la tatou polokalame lenei. E i ai le mautinoaga ma le talitonuga i nisi o aiga pele ma uo ua afea faafuasei e le maliu ma le oti ma o lo o faalogoina ai le leo o le auē, ia aemaise lava ua tofo i loimata o le faanoanoa. E manatua faapitoa outou e la tatou polokalame, ma e fia faatepaina atu outou le aupele o faavauvau ma faanoanoa i le taeao faaauro o le toe afio mai o lo tatou Alii Faaola. Faapena foi ia i latou uma lava o lo o faataotolia i maota gasegase, faapea foi aiga i laoa ma maota, matou te asia outou i la tatou polokalame lenei, ia faamanuia le Atua ma lagomalu i outou taotoga tiga. Ae faapea foi i so o se tasi lava o le fanau pele a le Atua o lo o tauivi pea i tauiviga o le olaga, faamalo lava faatoatoa. Faamalo foi le folau i lagima, le folau maloloina lea ua tatou aulia mai ai lenei foi ituaso filemu. E i ai le manatu o le toe vaega mulimuli lenei ua oe o la tatou suesuega e faatatau i le mataupu lea tatou te talanoaina ai, e faatatau i le auala e tatau ona momoliina ai le talalelei o le alofa tunoa ma le faaolataga a le Atua e mafua mai ona o nisi o auauna a le Atua, ia ma le aveina foi e ave feau o le finagalo o le Atua. Matauina e foliga mai o lea ua taatia i paga ma ua taoto i lago malie le finagalo o le Atua, ia ma o lea foi ua taulau le auga o aute i le mafuaaga o lo o mafua ai ona tatou talanoaina lenei autū, aua o le mea moni lava la ua pele, e le o le auala lea e saili ai Malo mo le Atua ma Lona finagalo atoa ma le faaolataga o Lana fanau pele. E i ai lava le upu masani e te masani ai, e tumau lava faavae, ae sui faiga. E le toe loteina e se tasi le faavae o talitonuga paia o le Tusi Paia. Lea fai mai le aposetolo, e leai se isi na te toe tuuina se faavae i luga o le faavae ua uma ona tuu e le Atua, o le faavae mau o le Talalelei, ae suisui faiga. Tai pei lava o le vaa e tuu i lalo lona taula, e mau ai e mausali, ae le taofia ai le vaa i le auala e fealuai ai. E faapena le talalelei ma le Afioga pele a le Atua lau pele, tumau lava lona taula, a o auala e momoliina ai le feau o le faaolataga, e tatou te fesuisuiai ona e sui augatupulaga, e sui foi i latou o lo o faafofoga i le upu a le Atua. Manuia tele lau maimoa ma lau faafogafoga mai se i o tatou tatalo. Faafetai lo matou Atua i le avanoa ua tuuina mai i ou aao. Faafetai mo le soifua o lau fanau i so o se mea o lo o tauaaoina pea i ou lava aao. Faafetai mo la matou faigamalaga o le olaga ma le mautinoaga o lau taitaiga, o lau leoleoga ma lau tausiga faatamā. Matou manatua i latou o afea i le maliu ma le oti, ia e utu o latou loifofoga o le faanoanoa i le fagu a lau lava afio. Ia faamafanafanaina i latou e ou aao. I latou o mama'i ma gasegase le Atua, ia e latalata atu e te faamalōlō i latou. Lau fanau uma e fesagai pea ma luitau o le olaga, avatu le malosi i le Atua, o le faatuatua ola e fesootai atu ai ia te oe. Faamanuia so o se tasi o maua le avanoa e faafofoga ai ma maimoa i lau upu, ia i ai lau faamanuiaga. Se i e faamanuia le momoliina atu o lou finagalo i lenei ituaso. Faafetai faafofoga mai Tama, i lou lava suafa pele ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. La tatou faasoa faaiu lenei le autu lea, O le talalelei e faavavau o le alofa tunoa ma le faaolataga a le Atua, atoa ma le auala e momoliina atu ai. Ou te fia faatomuaina i le tala lenei mo lau faafofoga mai ae faavasega mai e lou lava finagalo. Na faimalaga mai ni tagata se toalua i luga o se vaa na malaga mai le atunuu o Initia e agai mai i le atunuu o Egelani. O ia tagata e toalua na faimalaga mai luga o lea vaa, o le tagata e fiafia i le taaloga o le tutuli o manu i le vao, atoa ai ma le alii misionare o le talalelei. A o sau le folauga i luga o le vasa, na faafuasei ona amataina e le alii e fiafia i le taaloga o le tutuli o manu o le vao, amataina le taaloga a le talanoaga e faatatau i le la malaga ma le alii misionare. Na faapea atu i le misionare, Faifeau, 25 tausaga o ou nofo ai i Initia. E le i faatasi lava na ou vaai i se tagata totino i o Initia o o liua lona olaga i le talalelei iā Iesu Keriso. Na faapea atu le le tala a le alii misionare, That's strange. E ese lenā tala. Ona fesili atu lea o le alii misionare, Uso, ae ua e vaai la i le taimi lea na e i ai i Initia i se tiger? Sa faapea mai le tali a le alii e masani e tutuli manu aivao, O, ioe, e selau ma selau tigers ua ou vaai foi i ai. E tele foi tigers ua ou tafanaina se i vaeane lau faafofoga mai, o le tali lea a le uso lea. Ona faapea atu lea o le tala a le misionare, E te iloa oe alii uso, e umi ma tele ni tausaga na ou i ai i Initia pei foi o oe. Ae te iloa la oe, i le mana o le talalelei ma le alofa tunoa iā Iesu, o Iesu Keriso, e le mafai taulia tagata ma agaga na ou vaai, ua liliu iā Iesu, atoa ma lana faaolataga, ma talia o ia e avea o lo latou faaola. O e matau mai le uiga o le talanoaga lenei. Faaautuina i le tusiga o le tusi lenei le talanoaga lenei i le autū lea, Souls or Tigers, agaga o tagata po o taika o manu o le vao. O le eseesega lea o le vaai a tagata e momoliina le talalelei i le auala o lo o momoli ai le talalelei o le alofa tunoa ma le faaolataga a le Atua. O isi, e pei faatoa lelei le faalogo ma mapu filemu ina ua uma ona momoli le talalelei i le auala pei o la e vaai i Tigers. E pei se i toa nofo lelei ai i ina lona loto. Ia e moʻi lava. E moʻi lava o le auala lenā e manatu ai nisi e momoli ai le talalelei. Ae manatua foi e oe, e i ai upu masani a le atunuu e sao lava ae le ao e pei o lea upu, e ideal ae le real. E mau ai le mea e taua o le pita ae le peta ai le loto o le tagata. Ae o le talalelei lava ia o le alofa tunoa o le Atua ma le faaolataga a le Atua ua e E tumau pea lava, e ogatotonu pea lava iā Iesu Keriso le Alii o le ola. Po o gafea lava o le Tusi Paia, po o le a foi le vaega e tautalagia ma momoli mo le faaolataga o tagata, e tū totonu lava ma e ogatotonu i le Alii o le ola, o le ogatotonu foi o le Talalelei, tai pei lava o Satauro e lua na tū totonu ai le satauro o le Alii Faaola. Tai pei foi o le pō mulimuli o le talisuaga a le Alii ma ona soo, sa ogatotonu Iesu i le itū taumatau Ioane, a i le itū tauagavale Iuta na faaloto, a, faalataina o ia. Faapena foi le Mareko e 9, i le mauga le taua o le mauga o le liuaga, lea na o i ai Iesu, Ioane ma Peteru, e vaavaai atu soo ia e toalua o Peteru ma Ioane, a, o lo o ogatotonu mai Iesu, o lo o i le isi ona itū Mose, a o lo o i le isi ona itū Elia, o e matau mai, e oo lava foi i le vaaiga i le Nofoalii o le Atua. E ogatotonu lava le Nofoalii i le Alii Faaola o Iesu. Manatua e oe, e tuu la tatou suesuega talu ai, na tatou gata i le faaaliga e 14, fuaiupu muamua, lea e fai mai ai, Na aʻu loa foi le tamaʻi mamoe ua tu mai le mauga o Siona, faatasi ai ma e ua faaolaina, po o le 144 o afe tatou te le faamatalaina ona o le tatou taimi. E muamua lava na vaaia le ata o le Alii Faaola o Iesu o lo o amata ai le faaaliga e 14. Afai la tatou te toe foi atu ma faalauteleina le tusi o Faaaliga e 14, i le fuaiupu e 6, fai mai le faamatalaga a Ioane, Na ou loa foi le tasi agelu ua lele i le taulotoaʻiga o le lagi, sosoo loa ma le faaupuga lea, Ua ia te ia le talalelei e faavavau. E le gata ina amata ua oe le faaaliga e 14 i le vaaiga i le mauga o Siona i le tamaʻi mamoe a le Atua ma le au faaolaina o lo o vaaia ai i ina, a o le agelu foi lea ua lele i le taulotoaʻiga o le lagi, o lo o ia te ia le talalelei e faavavau, a lea e faaautu ai la tatou polokalame lenei, o le talalelei e faavavau. E le lele le agelu muamua ma se isi a mea. E faamuamua le feau a agelu e toatolu i le vaaiga i le talalelei e faavavau. O le mea e soo ai, ua ia te ia le talalelei e faavavau, e folafola atu. O le fesili ou te toe fia tuuina atu ia te oe, ua e folafola atu ia ai? O fea e alaga i ai le talalelei? O fea e folafola i ai? I le faaiuga lava o le fuaiupu e 6 o lo o tali mai, e folafola atu i e nonofo i le lalolagi, i atunuu uma, ma ituaiga ma gagana eseese ma nuu. O e faafofoga mai i lau faafofoga ma lau maimoaga totoa, o i ina e ave i ai le talalelei e faavavau, le talalelei o le alofa tunoa ma le faaolataga, e ave i atunuu uma o le lalolagi atoa, o ituaiga, o gagana eseese ma nuu. Lau ope le, o le auala lea e aveina ai le talalelei a le Atua. E le manatu faapito na o se vaega laitiiti ma le vaapiapi ma le pumoomoo o ni tagata. E le o se talalelei e aveina na o tagata Samoa. Ua afai ae toe aumai i luga foliga o le mea na amataina ai le faagaoioiga a o tatou uso Samoa, e i ai le mafuaaga o lo o tau mai ai le faamaoniga. E faapefea ona fai mai le faamatalaga ma melotagi ma faatagalofa ma faapea mai, Talofa i lou atunuu o Samoa? E faapefea ona fai mai faapena, faatasi ai ma le faamatalaga, Talofa Samoa, ua oo mai le iuga o le lalolagi, o lea ua oo mai ia tatou le faamai o le COVID-19 ma foliga mai o lo o melotagi i le alofa. E faapefea ona fai faapena? Ae se i manatua ane, o Samoa ia ma Amerika Samoa nei, e le i i ai se case se tasi o le COVID-19, e le i oo mai i ai, a o le a faapefea la ona faatagalofa? Ae faafefea le atunuu o Initia? Faafefea le atunuu o Saina? O la e matuā faitau afe ma afe i latou ua maliliu ai. La le mea e le ave ai le talalelei e ave i o i nai uso ia? Ua tele le mafatia ma le lailoa, ua o le mafuaaga e alaina le avea. Leaga foi o le tali lava e maua pe a tatou toe vaai i ai, o le mafuaaga, leaga o le lotu, o le talalelei e mo na o tagata Samoa lava. Se i tatou toe vaai totoa ua e i le toe vaega mulimuli lenei o le avatua o le feau lapatai, o le feau o le alofa, o le feau tuualalo ma le feau faafautuaga. Tatou vaavaai pea i le tusi o Faaaliga e 14. Ua uma ona tatou vaai i le tama'i mamoe i le mauga o Siona ma le au faaolaina. O le agelu muamua ua lele e uu i lona lima le tala lelei. O le tala lelei, it is good news, the everlasting news or the everlasting gospel. O le feau fiafia, o le tala lelei, e organic, toe natural, pei ona tatou talanoa ai i le vaiaso lea na tea. O le feau na tuuina mai e le Atua mo ona tagata, mo lana ekalesia, e taunuu tonu i le taimi na valoia, 1844, o le tausaga lea na fuafua e le Atua e alagaina ai le feau a agelu e toatolu, manatua mai e oe ua oe. O le feau na valoia e tulai mai lona taimi tonu, ae manatua e oe, ua le o se lālā faatoa ta tupu ae ma falala ese atu i tua. Leai, e le o se lālā faapena, tai pei o tā tupu o koko, o togā koko, toeaiina Samoa. E ola ae tā tupu ma falala i fafo, tulou, e teu e toeaiina ma aveese, pei lava o le upu a Iesu, o laʻau uma e le i totoina e loʻu Tamā, e liaʻina ia ma aveesea, faapena lālā ia. Auā foi e le i tū mai i se taimi valoia, po o se taimi na silafia mamao e le Atua, ma e le fua lelei foi. E moni lava e faataga e le Atua, ina ia i ai pea, ae i ai lava le taimi e aveesea ai. Na tupu aʻe lea faagaoioiga i le tausaga e 1980. E le o se taimi lea na valoia e le Tusi Paia. Ou te manatua lava, ona o le mataupu mulimuli lenei o le autū lenei. I le taimi faatoa ono lava oʻu tausaga ina ua avea aʻu ma faifeau, i le 1982, na faavae le faagaoioiga lea ou te tautala atu ai i le 1980, ae 1982 loa ina ua ono oʻu tausaga i le galuega faafaifeau, ae pai atu ai loa le uluai feau muamua lava lea ia te au, a o lo o ou galue i le motu i Salafai i Savaii. Na avatu ia te au lea feau oe e ni ave feau se toalua. Ae te silafia oe, o le feau lea na avatua e ave feau ia e toalua, e le o se feau a ni agelu e toatolu. E le o se feau i le fafine ua tafea, e le o se feau i ni manu feai. E ese lava le feau na pai atu ia te au i le 1982. Faafofoga mai i le feau, o le auala lea na avatu ai, ma o le feau foi lea na avatu ai. Fai mai le tala ia te au, faifeau, a e sau i inei, o le tala lea la uo Pele, e te fealuai i le taavale fou e avatua ia te oe. E te nofo i le fale fou. E sii i luga lou totogi. E le toe alu le papalagi i le vaalele, ae alu oe i le vaa karasini. Oh, oe, manatua mai. O le feau lea na ou faalogoina. O le taimi nei lea ou te tulai atu ai i lau maimoaga ma le faaaloalo faatulou atu, ua 44 nei tausaga o ou auauna i le galuega lenei. Ou te vivii ae i le Atua la'u uo pele, ona o le taimi lea na oo atu ai le feau, o le taimi lea o lo'u matua manaomia o se taavale, o lo'u matua manaomia o se tupe, ona e na o le 18 tālā Samoa lo'u totogi i lenā lava, nā lava taimi. A ou te faafetai. Na ou faapea le mū ifo i lo'u loto ina ua pa'i mai lea feau i le 1982. Na ou faapea ifo, Oi, talofa, auoi, se feau ina a matuā vaivai tele. O lau tala lea na fai, se feau ina a matuā vaivai tele, auā o le mea moni lava lau uo Pele ma so o se tasi o maimoa mai. Oe, o le auga autū lava lea pe a toe toso nei le ata o le amataga ma le motive behind this organisation. O le mea lea na i tua, tasi lava le mea, e na o le tupe. E le gata o le tupe, a o mea o le olaga nei. E le gata i mea o le olaga nei, a o le taufaaleaga ma le tuu i lalo o le talalelei ma le Ekalesia a le Atua. O le mea ua ou iloa i le feau, tulou lava. E fiu lava e fesuisuiaʻi mata pulepule, uma ona fai lea mata pulepule ua iloa ma mateia ai, ona toe fai foi lea o lea mata pulepule. E oo mai lava i le taimi nei, e fesuisuiaʻi lava mata pulepule. Ae fai mai se tasi tusiga taua lava ou te fia siitiaina atu, e mafai ona e faaseseina pe te faaseeina ni nai tagata, some people, i ni nai taimi. Ae fai mai loa le vaega lona lua, ae le mafai ona e faaseseina pe te faaseeina tagata uma lava i taimi uma. E te le mafai. Aisea? Leaga o le upu masani lava, e manuia lava togafiti, ia, ae le umi ona manuia. Aisea? leaga o lea ua i fale nei le matega, ua nofo ilo le vaa o Fiame, lau uo pele, ua se fagogo tagiao foi, ua faaali e le Agaga o le Atua i taimi tonu lava le uiga o ia mea uma, ina ia fautua atu ai i lana fanau e faatatau i le talalelei lenei. Aua ne i galo ia te oe, a o ou agai atu i le faaiuga i lenei aso, manatua e oe, o le aveina lava o le talalelei for souls, not for tigers. O le aveina lava o le talalelei ia e manatua, e lua lava ona vaega mo lou faaolataga ua oe ma, ma, ma lou faaolataga. O le vaega muamua e faaautuina, indicative, O lona uiga o lea upu, e molimau muamua mai ia te oe, e momoli muamua atu ia te oe le talalelei i mea na faia e le Atua, i lou faaolataga atoatoa. E leai sau vaega e faia i ai, e leai foi sau vaega e faia i ai, na tapena uma ma faatoa ma sauni aao o le Atua. Na o le Atua lava. A uma loa le mea lea o le indicative, ua iloa e le Atua ua goto i lou loto ma lou finagalo, ma ua e taliaina. O le mea lona lua po o le vaega lona lua o le feau a le Atua, o le imperative. E aumai loa le faatonuga a le Atua. E aumai loa e le Atua le mea e tatau ona e tali atu ai i lou faaolataga o e matau mai. Leai lava se lavelave, leai se faigata, na o le indicative o le molimau mai o lou faaolataga, sosoo ai ma le imperative, tau mai loa e le Atua le mea e te faia. I se isi faaupuga ua oe, o le vaega muamua o le talalelei o le faaolataga, ia sao lo lua va ma le Atua. Ia lelei lo lua va ma le Atua. A right relationship with God. O le vaega muamua lava lena. A o lona lua, e silafia loa e le Atua, o lea ua lelei, ua sao lo lua va, ua lelei lo lua va, o le vaega lona lua loa, e sao foi le auala e te alu ai i le Atua. E otometi lava oe, sao le va ma le Atua. A right relationship with God. E otometi lava ona sau le mea lona lua. A right way to God. E te savali loa i le auala e savali atu ai i le Atua. Muamua lava, faataitaiga mo le faamaeaina o le tatou feau. Galuega Mataupu e 10, o le tala i le tagata nuu ese o Konelio, ma le tala i le aposetolo o Peteru, tagata e toalua, e ese lava le auala e galue ai le Atua. Taimi lava e tasi na faagaoioi ai e le Atua o le, o le loto o Konelio, na faagaoioi ai foi e le Atua le loto o le tagata lenei o Peteru. Manatua mai oe, Galuega e 10, fai mai le tala a le Atua i ai, O Konelio e moʻi o le tagata o nuu ese, ae fai mai, Ua alu aʻe ana tatalo ma ana meaalofa i luma o le Atua. Ua talia e le Atua o ana tatalo, o ana meaalofa e fai i le community. Lona uiga, o la ua silafia e le Atua. Ua, o lona uiga, O la e sao le va o Konelio ma le Atua. Lona lua, tuu loa e le Atua le faaaliga i le ie lea na nonoa ona pito e fa i le lagi, la e i ai manu uma e le faatatau i ni meaai. A o le uiga o le tala a le Atua na fai ai iā Peteru, ma foi faatolu mai le ie iā Peteru, faatoa iloa loa e Peteru. A, o le uiga lea o le feau lea ua tau mai e le Atua ia te au, ia aua ne i ou toe tau e leaga tagata nuu ese po o ni tagata e inosia, pei o meaola tulou lea na ou vaavaai i ai, na iloa loa i ina e Peteru, o, o le uiga o le finagalo o le Atua, right relationship, la i ai le Atua ma Konelio, i ana tatalo ma ana meaalofa, a o lona lua, fai mai le Atua, Alu e aumai Konelio. Moʻi lava lea e lelei lo ma va, ae alu e aumai. Aumai e ave ana meaalofa ma ana taulaga i le Atua. Lau uo pele. O le auala lea o le faaolataga a le Atua. O le auala lea e momoli ai le talalelei. Right relationship with God. E faamaonia, you have to walk in the right way to God. A musu ai la le tagata, Fai mai loa le Ioane muamua mataupu e 2 fuaiupu e 4, O se faapea ua ou iloa o ia, ae le tausi i au poloaiga, o le pepelo lava lea. E ese le faamaoni o le Afioga a le Atua. Fai mai loa le fuaiupu e 6, Ioane muamua mataupu e 2 fuaiupu e 6, O se faapea ua i totonu ia te au o ia, e tatau. tatau ona savali lena tagata pei ona savali o ia. Lau uo pele, faigofie le auala o le faaolataga. E le vaai ai na o Tigers, a o le talalelei e faamaonia ua laveaiina agaga mo le Malo o le Atua. Afai e moni ua sao lo lua va ma le Atua, vaai le auala a le Atua, te lua savavali ai seia oo atu i le ola e faavavau. Faamanuia atu le Atua ia te oe lau uo peleina, se i o tatou tatalo. Matou te mitamita ma le toa malie le Atua i le mautinoaga o le faaolataga e le fesiligia, e le tauisoina e se finagalo ma se mafaufau. E faigofie tele, e faamaoni, e oooo ona lagona, e siitia ai i luga le tagata o lo o saili atu ia te oe ma lou alofa tunoa ma lou faaolataga. Faamanuia lau fanau o lo o faia a latou filifiliga e savavali faatasi ma oe i le ala uma seia oo i le aso e faaolaina ai. Matou tatalo atu e ala i lou Suafa pele Iesu. Amene.